Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan, tơmơi ƀôn sang, tơri mơ̆ng lŏn čar Thái Lan. Thŭn sô keo, thŭn mrâo truh. Brơi abih bang ayŏng adơi met wa, hmâo pran jua sa ai. Hrŏm hơbĭt, laih anŭn tơdah hrŏm hơbĭt mơ̆ lĕ, kơ ƀing dŏ kơnăp mơñai, sang krư̆ mơnă, wơ̆t nik nak, laih anŭn tơpơngư, wơ̆t ƀơi čar Thái, ayŏng adơi met wa. Ayŏng adơi ta đa, ñu hmâo tơlơi mơak mơñai, hmâo tơlơi suaih pral, gum gŏp, gum djru, lăng ba, krin ba. Ră anai kâo mơ̆ng tơri mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, mơ̆ng Jrai New Bri, lơ ñu 15 ayŏng adơi ƀôn sang. Mông ñu lĕ 6 mông, 6 mông krah yơh. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Thŭn Noel, mơak brơi mơak suaih pral abih bang. Brơi ayŏng adơi ta hmâo pran jua, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo thâo hơdơr wĭt kơ ƀôn sang ta, plơi pla ta, ƀôn nik nak. Mơi tui hăng kâo bơni kơ ayŏng adơi, kơ met wa, dŏ tơlơi kơnăp mơñai hmâo tơlơi pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm tơlơi mă anŭn rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ lŏn ala arăng, đuaĭ kơdŏp. Tơluh yua huĭ mơ̆ arăng mă, yua kơ tơlơi tơlơi ƀat hơp hăp ayŏng adơi ƀôn sang. Dah anai lŏn rơngai tơlơi mơak. Hmâo mơ̆ tơlơi pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang tơpô jơnum sa mơta tơlơi hơget ôh. Pơmơak ayŏng adơi, ƀuh bơni kơ met wa, kơ ƀôn sang, brơi suaih pral, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, thŭn sô keo, thŭn mrâo truh anai. Laih anŭn abih bang ayŏng adơi, čar ta čơlơi ngiao, hơ̆k mơak, hrơi thŭn mrâo ta, klem thưr rai krăp hrơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ta dưi đuaĭ mơ̆ng anai, nao pơ adih anŭn yua hlơi ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ta lĕ mơ̆ng Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng rơ̆m đă đă hlâo adih ta thâo ƀuh ôh čar anai, čar adih. Plơi anai, plơi anŭn. Tơ rai anai kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ kơ đuaĭ pơ Thái anai ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi rai ƀing ih, abih bang. Ană plơi ta đa ñu ka thâo hluh, đa ñu ka thâo ƀuh. Hlâo pă ñu ka bưp tơlơi kian. Mơ̆ năm dơ̆ng ñu ka bưp tơlơi truh, tơlơi lông lăng, čăm ƀing krư̆ kơđăl. Ta anŭn bưp anŭn ta dưi thâo ƀuh brui, thâo ƀuh mơdah đĭ, thâo iâu mơthưr đĭ. Čang kơ ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ñu thâo mơkeng djru, thâo pap, mơtlaih ba, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tui ta pă, ƀơi ƀôn sang ta, ta ƀuh tơlơi kơnăp truh ta, tơ rai Yuan nao yơh. Rai pơk rai sang, rai lŏn ala, rai met wa. Ƀing thâo kơđi, ƀing thâo bruă. Djŏp ƀing thâo pơtô tơlơi jơnum, Ơi Adai, Yuan krư̆ pơdjai pơrai abih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih met wa khŏm duôn ta. Ƀing tha hmâo, ƀing hlăk ai hmâo, ƀing met, ƀing wa hmâo. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă lĕ. Rai abih yơh, ayŏng adơi met wa khŏm duôn. Dŏ lŏn ala ta lĕ ta khŏm ƀô̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih pơñen lăng, lŏn ala ta, pơk sang ta. Tơ kơ mơi kơ anai, mơ̆ kơ brui đĭ brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih ƀuh. Mơ̆ kơ rai čar Thái. Arăng lĕ kơ mơi kơ ƀat hơp hăp, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ Yuan dŏ lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Anai ngă lĕ. Čăm ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng, pơdjai ta dơ̆ng, lĕ mă lŏn ala ta dơ̆ng, anăk tơm dra ta sĭ čar anai, sĭ čar adih. Laih anŭn čư̆ siăng kreh mơtâo ta, laih anŭn keo, dlê, hlô mơnơ̆ng, kăn areng, čroh hnoh, plơi prai, pơ Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh ta ƀuh, abih bang sang pran jua, sa tơlơi pơmĭn, đăm kah ană, đăm pha djoi ôh. Đa anŭn rơngot mơ̆ ayŏng adơi ta. Đơ ƀing ƀu thâo ngă anŭn ñu pơlsuh ayŏng adơi ta. Prŭng met wa ta, prŭng ană adơi mơ̆n ƀôn sang ta. Anŭn brơi abih bang ta djă peh, tơlơi ñu pơhiăp, bruă ñu ngă. Laih anŭn ayŏng adơi ta anŭn đăm tui ôh bruă ñu ngă anŭn. Abih bang bruă anŭn ñu jing ta lĕ đa anŭn anăk ƀôn sang ta ñu pơthâo ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan jăm ta ñu, ñu hưp kơ prăk, hưp kơ dih đĭ, hưp kơ sang dŏ. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ñu pơrai ayŏng adơi ta, pơlơnê lơnê, lĕ lơnŏn, lĕ lơdih, lu drơi lĕ ñu ngă. Pơ ƀing ta thâo hluh, ƀuh drơi arăng čăm ƀing krư̆ đăl, arăng mơi rŭ mơdơ̆ng phat dŏng. Tui yơh kơ mơi kơ phat dŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Rŭ mơdơ̆ng lĕ arăng krư̆ kơ mơi kơ. Mơi kơ ƀuh klă ayŏng adơi ƀôn sang, anăm mơi kơ lĕ ih đăm mơ̆ ah, Yuan anai, Yuan anŭn ñu sa, tơlơi pơhiăp ñu. Abih bang bruă, tơlơi pơmĭn ñu. Sa čô ñu čang anai ngă sat, ñu čang adih ngă hiam. Ñu nao pơnap tui ñu pơhiăp lĕ tơmâo ngă tơlơi soh, tơlơi truh, pơ anai pơ adih ôh. Ñu lĕ hmâo kơtư̆ juă pô lŏn ala pô anai dih yơh. Ñu brơi tơlơi rơngai ñu lĕ hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh klă. Ƀơi lŏn ala tơpơngư tơdih. Anŭn lĕ, mơi gơ̆ đaŏ Ơi Adai ñu lĕ pơrăt. Đaŏ Ơi Adai ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla kâo thâo kơ ih grăp hrơi mông. Bruă čang truh yơh, thun čô kơ keo, thun mrâo truh. Laih anŭn dơ̆ng trŭn nao, thun nao pơ anăp dih, brơi kơ ayŏng adơi ta prăp met. Kơnăm ƀơ̆ng huă, djŏp mơnơ̆ng ta, lŏn ala, hĭ anai ñu lu tơlơi rŭng truh. Kâo ƀu thâo ƀuăn ôh, ƀu thâo anŭn ôh, samơ̆ kâo ƀuh Yuan lĕ tơ̆, nao amăng hră pơhiăp ñu lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kâo ƀuh ñu lĕ anŭn. Yuan pheng ñu lĕ lŏ hra, hla hra čơnat ñu lĕ. Yuan pheng či truh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ta anŭn. Ñu kơñăm anai čang truh yơh. Ƀơi lŏn ala tơpơngư. Laih kơ abih bang ayŏng adơi ta. Hmâo tơlơi prăp met. Pran jua, đăm lĕ ƀut arăng, tơlơi plư plač arăng ôh. Tơdah ƀing ih. Mơnuih ƀôn sang ta ăt pơsĕ mơ̆n. Ƀing đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Đăm hmư̆ ôh ñu, ñu plư Yuan nao pơrai ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ñu lĕ ñu ngă tơhan, ñu ngă djŏp mơnơ̆ng ta, ñu ngă bộ đội. Ih ƀuh yơh ñu pơdjai anăk djă trŏn kơ ƀôn păn, kâo lĕ nao grăp hrơi grăp mông brơi ih ƀuh. Đăm lĕ ƀing đaŏ mơ̆ gơ̆ krư̆, ƀing ơi mă hnui, ơi mă djai gơ̆, mă ơi bui gơ̆, mă đuên gơ̆, mă nơ̆ ƀôn phung gơ̆. Ih ƀuh yơh tring kâo dơ̆ng. Hơčô dơ̆ng ka ta wĭt ôh, tring pôm ka mơkŏn gơ̆ mơai yơh ayŏng adơi ƀôn sang grăp hrơi mông kâo gơ̆ mơthơr kâo gơ̆ mơtiah. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơñu hơi, hiam drơi jan sa pral. Hmâo pô ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk, anăm kiăng djru, wai lăng gơñu hơi. Tŭt mrâo. Wơ̆t kơ ayŏng adơi ta đa kơ lĕ kơ anŏ ka ƀu rơkeh kơ tơlơi ngă ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Rŭng yơh, rơngot yơh kơ plơi pla ƀôn sang ta. Arăng hrăp mă ƀing ta, lŏn lơnge tơlơi mơak anŭn arăng plư, arăng plač, arăng ƀơ̆ng drah ênah ƀôn sang, thu ană plơi pla ƀôn sang, krah ƀơi klŏng ƀơi lan, mă phak ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Laih anŭn ƀôn sang ngă hma mơdê, ƀing lŏm drơng kơ mlŏm, thu ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ngă hma, djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Kơđŏm ƀing sŏ ƀu pơ̆k, kơđŏm ƀing sŏ ƀu ruh hma. Ih đĭ dih ƀơi klŏng lan công an giao thông mă ih. Ñu ngă giao thông. Ih hmâo tơlơi soh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ñu hơi tơlơi soh nao, anai kâo brơi grăp hrơi grăp mông. Lŏn ala čơl kam anŭn lŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn Ê, ƀôn Du, ƀôn Hlang, ƀôn Nu, ƀôn Tuăt, ƀôn Teng, ƀôn Phung. Ƀing ih thâo, ih ƀuh, gah tring. Ka hmâo sa čô Yuan ôh, sa čơl kam. Ƀu kuing ƀôn anŭn, ñu lĕ kuing ƀôn hĭ anai anŭn, Yuan khĭn tĕ trôn anai hĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Să čơ, să El Sai ñu ngă mă să El Sai hĭ anai anŭn. Ih ƀuh anŭn. Arăng gơ̆m brơi brơi grăp hrơi grăp mông brơi kơ ayŏng adơi ta ƀuh klă kơ ta pô. Gah tring ƀôn tơčŭ, gah ƀôn ƀơi anăn, gah ƀôn ƀơi adih arăng mă mă ngă công an anŭn. Ƀing ih hŏk kơdŏk yơh, ih ƀu ƀuh ôh Yuan ƀơ̆ng lŏn ih brơi. Ƀơ̆ng lŏn sang ih, lŏn hma ih, lŏn anih anŏng ih dŏ, lŏn lăn ih nao. Đưm đă ră hlâo dih hlơi nao sơkăn ih, hlơi nao mă ih, hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang ih nao čuă ƀôn anai, nao ngui ƀôn dih. Tơdah Yuan phiăn ih yua ngui thŏng Arab, djŏp tơdah čuă ayŏng adơi met wa pô pô ngă ih yơh. Tơdah ih kâo ƀuh ayŏng adơi met wa kâo đưm đă ră hlâo, đa ƀai met, đa anŭn ñu ruă duăm dih ƀu klŏng ƀai lăn tŭ, hmâo nao huĭ ôh. Tơdah ih đĭ dih tăng wang tŭ, tơdah ih pĕt jŏng tŭ, ih đĭ seh tŭ, ih dih ƀu klŏng ƀai lăn anŭn hmâo pô mă ih yơh. Tơdah Yuan anŭn ngă. Dih tăng wang ih dŏp mơ̆, djŏp mơnơ̆ng ta ih mă mơ̆, thu mơ̆. Tơl anai yơh kơ ƀuh tlih yơh kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr mơ̆ng ara čar Thái Lan grăp hrơi grăp mông. Brơi kơ ƀing ta thâo răng, brơi kơ ta thâo weh. Đăm brơi lĕ tơlơi plư ôh. Brơi kơ ta mă mơ̆ng anai pơ anăp dih. Lŏn ala hĭ anai ñu ru, tơlơi rŭng truh. Kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn mơi kơ hmâo mơtă đĭ kơ ană ƀôn sang, mơi kơ pơthâo lĕ đah ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ mơi brơi tơlơi mơthê, tơlơi hơgŏm, brơi kơ ƀôn sang ta thâo răng, brơi ƀôn sang ta thâo gum gôp, brơi kơ ƀôn sang ta thâo gum djru, brơi kơ ƀôn sang ta thâo kring ba, dlăng ba, mơtô ba. Ih khŏm đuaĭ weh yơh, ĕp tui yơh kơ hơdră Yuan ngă. Ĕp tui yơh kơ hơdră Yuan pơhiăp bruă ñu ngă. Yua lu wơ̆t ayŏng adơi lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kẻ cộng sản làm. Bruă ñu ngă ih lăng yơh. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, abih bang bruă ñu pơhiăp. Anai, ñu anh em ih. Ƀing mơ̆ anh em mơ̆ng tlôn ih dơ̆ng lĕ, ñu ngă mơthê yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu plư, ñu plač, ñu ƀlŏr djŏp anih djŏp anŏng yơh. Anai arăng pơmŭt ñu yơh sách đen theo dõi đặc biệt lĕ. Brơi ih răng ih ƀuh yơh. Lĕ ƀing nhà nước anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ană čơreh pia ta pơthâo ƀuh, pơthâo plih, pơthâo đuaĭ wĭt. Kơ hơdră Yuan ngă, Yuan čut čao. Hrăp ñu mă ƀing ta lĕ hrăp či ngă lĕ anŭn ñu pơdjai yơh. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai lơ̆m mông abih laih, tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆. Brơi Ơi Adai, brơi ƀing ih ƀing lŏn lu bĕ. Laih anŭn brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, thun sa rơgao, thun mrâo truh. Brơi abih bang tar ƀar rơnŭk rơnua. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn brơi Ơi Adai thâo hrŏm tưh pran jua ƀing gơ̆ kơnơ̆ng anăp, kiăng klaih brơi ană mơnuih plơi pla kơnăm mơñai. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang, em jan sơprang.